Teˇ nyi le le ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh ha k'aˉ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve tehꞈ k'oˆ law k'o, ca g'aw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ pon, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Oˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ca g'aw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a shaꞈ pawˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve taˇ peꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, a naˍ naˍ beuˬ lonˉ Covid-19 htaꞈ pa taw, laiˉ kaꞈ ghaiˉ te, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, nawˬ hui ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ htaꞈ yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shiˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. Chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Covid-19 htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo, nawˬ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a gaˬ la. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh, kuiˬ lawꞈ cawˇ lawꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ leh awˬ hk'e nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ miˇ chi miˬ lo gaˬ tuˬ, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ chaweh k'awꞈ tawˆ la tuˬ, a naˍ a gawˬ htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ hpaˍ taˇ mehˉ k'ai tcuh laˇ. Tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ nuˇ g'aˇ i kuiˬ, shaˉ i kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ g'a leh, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te g'a daꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nawˬ yuˬ k'awꞈ e ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ lehˬ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo nawˬ shiˍ k'oꞈ e leh nawˬ chehˇ tcuh peuˬ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yawˇ ve awˬ pon law k'o, yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le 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 awˬ yaˇ leh awˬ hawehꞈ awˬ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chehˇ taˇ sheˍ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ peˬ pa piˇ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh k'awꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui ve สมาชิก ve awˬ yaˇ, สมาชิก yaˇ ve awˬ pa htawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma luˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, a sheh teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ kuˬ hk'awꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon law k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ kaˇ haˍ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo k'awꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ taˇ sheˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, awˬ hawehˇ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ g'aˇ le le chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh, nawˬ jehˇ lo laˬ ve dawˇ sha gawˬ le ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ a gawˬ pehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ taˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Covid a naˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve law k'o, yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh awˬ hk'e tawˍ taˍ chi taˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ sheˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw awˬ pon htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te caˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu ga ve htaꞈ maˇ g'a gaˬ, loꞈ e maˇ gaˬ ve chaw kaꞈ laiˉ moˍ laiˉ cuˇ cawˬ chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ puiˉ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yaˍ ve, yonˍ yeˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ lawˬ gaˇ sheˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ yaꞈ nyi yawˇ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ gu hehnˇ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ jehˇ lo laˬ ve daꞈ jaˇ ve shiˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ g'a k'oˆ g'a tawˆ g'a yaw ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ leh, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ puiˉ ve, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ ve shiˍ k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui taˍ leh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'a te k'ai teˇ ceuˬ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yoˇhanˬ kaˇ naˆ uiˍ ve 15 maˬ. Yoˇhanˬ kaˇ naˆ uiˍ ve 15 maˬ, kaˇ naˆ ehˉ 1 maˬ te leh 7 maˬ hk'a gaˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ yawˇ kehˬ leh gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ kawˆ tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh, shiˍ yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ la maˇ hpehꞈ htawˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh bon hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ na ma na hkaˇ bon teˇ ca leh, chaw mawˇ liꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Taꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve naˍ paw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaꞈ chiˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ca g'aꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ jaw tuˬ yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai veuˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve tehꞈ, pehˆ liꞈ lehˬ ve awˬ hk'aw ca k'oˆ ve maˇ heˆ le. Tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve mehˍ le. Tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ te maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ k'aˉ hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, a pehˉ meuˇ te chi ve leh awˬ k'aˉ chi ve htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ chi awˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a pehˉ meuˇ te, awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ leh, awˬ k'aˉ awˬ hk'e leh awˬ shiˍ g'a nawꞈ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ htaꞈ tawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ htaꞈ k'awꞈ gu shawˍ piˇ leh, leuˉ leh k'awꞈ nawꞈ la maˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, bon yehˬ awˬ ceh k'ai, hpu taˇ keu, bon lawˬ ve, chi hk'e ceh te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. Awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ le k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e lo g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw le, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˬ hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ nawꞈ la piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu awˬ leh meuˇ teˇ dawˬ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ, ka naˉ uiˍ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, g'uiˬ pfuhˍ paˇ cawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ pa haˉ te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a pehˉ meuˇ hko htaꞈ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, hko hk'aw cawˬ ve haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'awˆ tawˆ peuˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve a pehˉ meuˇ awˬ cehˬ oˇ kaˬ lo ti ve tehꞈ, tawˇ pa haˉ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ g'awˆ tawˆ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Hko oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ko leh, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ la ve teˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ leh awˬ g'uiˬ nyiˉ tuˬ naˍ bawˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te teh ve tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw daꞈ ve a pehˉ meuˇ yuˬ ti a htawˇ kaꞈ, ci cuˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve a pehˉ meuˇ te, awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'o awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh, htaꞈ nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, a miˆ chaˆ ve le maˇ hkawˇ k'o naˉ, a miˆ chaˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o Laˇ hoˍ hkawˇ k'o tawˇ piˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve, จง le htaiˇ hkawˇ k'o tcuh laˇ ve naˉ maˇ te maˇ hpehꞈ ve จง k'oˆ ve a miˆ chaˆ ve maˇ heˆ k'o tawˇ piˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve le maˇ te maˇ hpehꞈ ve, จงเข้าสนิท htaiˇ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tehꞈ Yeˍsuˆ tawˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, nawˬ hui awˬ shiˍ caˇ nawꞈ-e G'uiˬsha Yeˍsuˆ tawˇ maˇ piˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw awˬ shiˍ nawꞈ g'a tuˬ chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ kaˍ awˬ nu ca te leh awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˆ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˆ law k'o awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaˆ law k'o awˬ k'aˉ oˇ ve nawˬ k'ai tuˬ yoˬ leh shu g'awˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ chi awˬ hk'a leh, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ tcaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chaw awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ g'aꞈ te chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ heuˆ gaˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tcuhˉ nawꞈ ve htaꞈ shu-a. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tcuhˉ nawꞈ ve htaꞈ shu-a. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ jaˇ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5 maˬ le, ka naˉ ehˉ 28 leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui g'aw k'ai teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Beuꞈ daꞈ, yaꞈ daꞈ, hk'aiˉ daꞈ, hkawehˉ daꞈ, awˬ moˍ shawˍ hpaˇ, awˬ moˍ te hpaˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ ve le. Chi hk'e le ve htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh a, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, hk'e law k'o ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e ve tcuhˉ nawꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ leh, miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ ve htaꞈ shuˍ a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˬ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la leh, ci ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, daꞈ ve G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chaw, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ, awˬ shiˍ le, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ laˇ? G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Hk'e law k'o ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le? Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ-oꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ-oꞈ. Tcuhˉ nawꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ le, nawꞈ tcuhˉ a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh a, dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve. Tcuhˉ nawꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ nawꞈ tcuhˉ a ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawꞈ tcuhˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ a ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ g'a tuˬ le? Hk'aˬ le Yeˍsuˆ, hk'aˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui tcuhˉ a, tcuhˉ kuiˬ ca maˇ g'a ve a. Chi pa taw leh a, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui nawꞈ la maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'aˬ hk'e le, teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ve pa taw leh, le ngaˬ hui maˇ tcuhˉ gaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ tcuhˉ k'ai ve. Mawˬ maˇ laˇ k'o g'aˇ hteꞈ le, dawˇ maˇ laˇ k'o leh meuˇ k'o hk'e le tcuhˉ nawꞈ e ve, tcuhˉ nawꞈ e k'o leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a tuˬ ve chi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ. Yeˍsuˆ hk'aˬ kaꞈ lo chehˇ ve le? Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e mawˬ tuˬ le? Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Nawˬ hui awˬ hk'e leh teˇ nyi le le Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ nyi chehˇ ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hk'a cawˬ le naˍ k'o, Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ nyi leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve a Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve chehˇ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e law k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw ve chi ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ cawˬ. Liꞈ hpu g'aw ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˬ. Liꞈ hpu henˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Htaiˇ liꞈ maˇ henˇ jaw. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw la ve kaꞈ uiˍ oˬ ve pa taw, chaw haˉ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a cawˬ ve pa taw, Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ le. Htaiˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hkui awˬ hk'aw lo cawˬ ve มือถือ yuˬ laˇ leh, มือถือ vuiˬ g'a laˇ k'o, ธรรมดา ve oˇ htaˇ hk'e le naˍ baꞈ ceh nyiˉ tawˆ leh a, tawˇ yaw daꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. Chi beuꞈ awˬ hk'e leh k'awꞈ juˆ keu nyi k'o, awˬ ha kaꞈ tawˆ la puiˉ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ leh awˬ mvuhˇ htiˇ kaꞈ zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ te leh, มือถือ awˬ ha juˆ nyi ve, g'aꞈ nyi ve k'oˆ ve chaw te puiˉ jaˇ k'oˆ ve, shu maˇ maˍ mehˍ le yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ henˇ g'a ve k'oˆ ve hk'aw le, yawˇ teˇ hkui teˇ hkui g'aˇ hteꞈ juˆ nyi k'ehˉ nyi g'aˇ hteꞈ juˆ keu ve pa taw leh, leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, oˇ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yawˇ g'aˇ hteꞈ te puiˉ la leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la leh, leh meuˇ zuhꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ nawˇ te leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve yawˇ g'aꞈ yuˬ k'ai g'a ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi a le, yaꞈ nyi aˉ nyi ca cawˬ la ve maˇ heˆ. Teˇ nyi hk'awꞈ e ca cawˬ la ve maˇ heˆ le. Nyiˇ hk'awꞈ hpaˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh cawˬ leh, ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ g'aꞈ k'awꞈ te pehˍ tawˆ la leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui มือถือ ka ve hk'e le, ngaˬ hui g'aꞈ nyi ve awˬ ceuˬ i jaˇ. Maˇ shiˍ leh shiˍ la tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te k'oˆ meh, Liꞈ hpu chi awˬ g'aw k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ, maˇ g'aw gaˇ k'o leh meuˇ k'o puiˉ leuˬ kaꞈ oˇ hk'e baˬ teh sheˍ ve le. มือถือ chi awˬ hk'e leh maˇ k'ehˉ nyi puiˉ maˇ te puiˉ k'o leh, oˇ maˇ te gaˇ k'o leh oˇ hk'e baˬ teh ve maˇ te, maˇ puiˉ kaꞈ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ te maˇ g'a law k'o kaꞈ te puiˉ paˍ geh awˬ k'ai leh g'aꞈ nyi g'aꞈ ca leh puiˉ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te ve k'o, chi pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la leh te puiˉ a laˇ k'o, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ มือถือ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aꞈ nyi k'ai jaˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o awˬ shiˍ awˬ nu oˇ hk'e le ve yawˇ awˬ hk'aw nawꞈ la ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'o g'aw leh maˇ na g'a, maˇ puiˉ maˇ g'a maˇ shiˍ law tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh shu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca leh, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ g'aꞈ nyi leh shu shiˍ paˍ htaꞈ g'aꞈ na leh chi hk'e k'oˆ a ve htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na g'a leh henˇ yuˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi a te gaˇ le. Teˇ hkui g'a nyi leh maˇ shaˍ laˇ k'o zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o oˇ hk'e baˬ teh ve. Taˇ hkui zuhꞈ meuˇ maˇ k'a puiˉ leh, zuhꞈ maˇ g'a law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu g'aw haꞈ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu g'aw k'o zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ ve pon zuhꞈ meuˇ k'a naˆ tsuhˇ ceh hpehꞈ ve hk'e le hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ ve chaw haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawꞈ tcuhˉ tuˬ ve chaw vuiˇ daꞈ jaˇ. Chi hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nawꞈ la g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ ve awˬ vuiˬ awˬ hk'e leh, cawˇ caˇ leh awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ ve haꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha te k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ hkawˇ piˇ a laˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ la, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ la ve. Nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ chi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ la tuˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ cawˇ caˇ leh nawꞈ tuˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve law k'o nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ law k'o nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a. Ngaˬ htaꞈ caˉ nawꞈ leh ngaˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ leh ngaˬ htaꞈ nawꞈ tcuhˉ a htaˇ ve awˬ k'aˉ ceh tiˉ awˬ shiˍ nawꞈ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ g'a tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ la tuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nawꞈ tcuhˉ la puiˉ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi hk'aˬ hk'e le ve a k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve kaꞈ k'oˆ puiˉ a le. Oˇ hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chi maw maw gaˬ ve, ngaˬ huiˉ ma ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ, ngaˬ huiˉ ma ve Liꞈ hpu k'oˆ maˍ ve hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shu nyi yuˬ leh, shu shiˍ leh, shu mawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le? Hk'aˬ nyiˇ shiˍ nawꞈ-oˬ le? Taˇ leuˉ piˇ mehˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ tuˬ k'o, awˬ lawn k'o, a pehˉ meuˇ te k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chaw hk'aˬ hk'e te gu shawˍ piˇ kaꞈ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve awˬ k'aˉ chaw kawˆ tuˬ uiˍ ve ceˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ tehꞈ te leh awˬ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ gu shawˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve a pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, gu shawˍ piˇ leh oˇ hk'e te piˇ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve oˇ ve chaw teh a puiˉ teh a sheˍ law k'o kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'o, aˬ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ te leh gu shawˍ piˇ a ve awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve law k'o, awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ a naˍ cawˬ ve k'o, maˇ tawˆ baˬ maˇ yuˬ baˬ law k'o hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu oˇ ve awˬ k'aˉ kaꞈ k'awꞈ pehˇ puiˉ ve k'o, k'awꞈ pehˇ a law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi ve teˇ maˬ pa taw leh, chi hk'e pa taw leh maˇ nawꞈ laˇ ve awˬ k'aˉ oˇ ve law k'o haˆ g'a tawˆ baˬ ve k'o, a naˍ maˇ pehˉ k'ai tuˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve k'o hk'e leh, oˇ ngaˬ hui k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ le, yaw puiˉ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te tawˆ la ve taˇ heꞈ a k'awꞈ nyi law k'o, awˬ shiˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chi G'uiˬsha maˇ tawˆ baˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha maˇ gu shawˍ leh G'uiˬsha maˇ tawˆ baˬ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ pehˇ puiˉ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ pehˇ puiˉ ve. Chi pa taw leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ G'uiˬsha tawˆ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw, ngaˬ hui a pa taw leh shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ shiˍ hk'aˬ nyiˇ shiˍ nawꞈ la-oˬ le k'oˆ gaˇ ve. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve law k'o, awˬ k'aˉ law k'o chi maw maw gaˬ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, taˍ paw la leh Hkriꞈ yaˇ taˍ hpehꞈ la leh yaꞈ nyi gaˬ ve teˇ nyiˇ chi hk'aw gaˬ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ k'aˉ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha tawˆ baˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tawˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw g'aꞈ chehˇ k'oˆ ve mehˆ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve a caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve ceh tiˉ k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha tawˆ baˬ laˇ tuˬ ve awˬ k'aˉ lonˉ hpehꞈ awˬ lawn vaˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ la puiˉ a le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ehˉ 22 te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ le, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh shu lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a, teˇ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a, nyiˇ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ la leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ a ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le? Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ a ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ la cawˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui, chi hpawˇ ngaˬ ga laˇ puiˉ leh, chi hpawˇ ngaˬ hpu piˇ laˇ puiˉ leh, chi hpawˇ ngaˬ caˍ laˇ puiˉ leh, ngaˬ yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve a law, chi hpawˇ k'o ngaˬ haꞈ pehnˇ ve cawˬ jaˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ taˇ ca kaˇ shoˍ shaꞈ, chi hpawˇ kaˇ shoˍ shaꞈ law k'o peuˇ ngaˬ vaˇ laˇ hk'e le ve mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ haꞈ pehnˇ jaˇ chi hpawˇ le, yawˇ ngaˬ caˍ laˇ puiˉ leh chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ aꞈ kaˇ kaˇ htawˆ keu laˇ chehˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ le, A pa G'uiˬsha-oˬ, chaw chi ve teˇ g'uiˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ, yawˇ te chehˇ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve maˇ shiˍ leh, chi ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ haꞈ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te laˇ kaꞈ nawˬ yawˇ haꞈ sheˍ ve chi ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e le ve chaw nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca chawˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ g'a mehˍ laˇ. Nawˬ htaꞈ htaˇ hoˆ laˇ chehˇ ve nawˬ k'awꞈ haꞈ k'oˆ ve chi ca te maˇ g'a. Nawˬ htaꞈ htaˇ hoˆ laˇ k'o le, laꞈ tsuhˇ peuˬ lo k'awꞈ hkui tuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve k'o, nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ ve kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le. Nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ nawˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ leh luˬ suh sheˆ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ gaˇ ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw ca te maˇ g'a mehˍ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te luˬ te sheˆ laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ piˇ k'awꞈ k'oˆ ve chaw ca te maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ te luˬ te sheˆ laˇ ve, nawˬ haꞈ luˬ tuˬ te laˇ ve chaw htaꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a ve oˇ ve k'oˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ chi awˬ hk'a leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a tcuhˉ nawꞈ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ shu tiˇ pehˍ piˇ ve kaꞈ, tiˇ pehˍ paˍ oˇ ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ a law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve haꞈ pehnˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve a pehˉ meuˇ te aꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh, shu dawꞈ maˇ hpehꞈ, htawˇ maˇ hpehꞈ ve a pehˉ meuˇ te aꞈ tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ le awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi hk'e le hpehꞈ-oˬ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nyiˇ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve le. Ha lehˬ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, Covid geh kaꞈ ha lehˬ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, suh teh-oˬ kaꞈ ha lehˬ ve le. Oˇ nyi ma sha htaˇ, hpu awˬ laˬ awˬ laˬ g'a htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha htaˇ, maˇ naˬ maˇ gawˬ htaˇ, leuˉ ngaˬ k'oˆ ve ha lehˬ dawˇ sha jaˇ k'o, chi hk'e le ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ g'awˇ leh caˇ keu tuˬ mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ ha lehˬ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ ve ha lehˬ kuiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ cawˬ ve mehˆ. Yawˇ ha lehˬ kuiˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw cawˬ ve mehˆ. Yawˇ ha lehˬ kuiˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ kaꞈ, naˬ gawˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve k'o, chi hk'e le ve htaꞈ yoˬ le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu hpeh leh htawnˍ hk'aw keu-a ve, shu hpeh leh shu dawˇ loꞈ leh htawnˍ hk'aw keu-a ve, htawnˍ hk'aw keu-a kaꞈ G'uiˬsha k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, chaw ca te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve law k'o, hk'e leh mawˬ jaw le ngaˬ. Htawnˍ hk'aw g'awˆ keu-a ve, htawnˍ hk'aw g'awˆ keu piˇ ve mawˬ jaw. Chaw tehˬ chaw na mehˍ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawnˍ hk'aw loꞈ-e leh te yaꞈ ve pa taw htawnˍ hk'aw keu-a ve, nawˬ hui ca k'awꞈ guiˇ leh ca k'awꞈ nyi leh mawˬ ve teˇ htaˇ, tawˇ yaw daꞈ ve le, ca mawˬ teˇ hkui tawˇ yaw daꞈ ve piˇ laˇ ve oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. K'ai leh tawˇ ca yaw daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a loˬ le, hawˬ geh leh suh-e mehˆ g'uiˬ kaꞈ shu-e te leh, ngaˬ g'a tawˆ-e tuˬ ve chehˇ chehˇ caˇ laˇ chaw hk'aw k'o maˇ chehˇ gaˇ k'oˆ ve k'o hawˬ ve le. Chehˇ bawˬ jaˇ chaw hk'aw chehˇ ve k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ k'oˆ ve htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw le hkawˇ k'a taˇ k'oˆ leh hawˬ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'ai ve le, htawnˍ hk'aw haw-a ve, htaˇ maˬ daꞈ hpehˇ keu ve ceh kaꞈ mehˆ, shu k'oˍ ca keu ve ceh kaꞈ mehˆ, hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ suhˆ baˆ te leh htawˆ te leh shu k'oˍ keu shu keu ve keu tiꞈ ve suhˆ baˆ htawˆ tiꞈ ve naˇ naˇ g'a te maˇ g'a ve le. Hk'e kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ ve ha lehˬ kuiˬ chi awˬ hk'e leh chehˇ sha ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yawˇ maˇ ve ha lehˬ kuiˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a. Chi pa taw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yawˇ maˇ awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw le, ha lehˬ dawˇ sha laˇ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve te ve, oˇ G'uiˬsha k'oˆ daꞈ jaˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha chi maˇ mawˬ puiˉ k'oˆ leh, beuꞈ leh nyi ma zuhˆ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, hpu taˇ kaꞈ maˇ keu, awˬ leh meuˇ k'o bon kaꞈ maˇ lawˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw ve te ve law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve, ha lehˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la leh, maˇ chaweh maˇ chaweh nawꞈ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ gu shawˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ k'aˉ k'o, maˇ chaweh k'awꞈ nawꞈ la tuˬ k'awꞈ gu shawˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ ve a pehˉ meuˇ te ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ nawꞈ la-oˬ le. Dawˇ sha ve le, ha lehˬ ve ceh tiˉ mehˆ dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, a shu yawˇ hkui sheh a shu yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ceh nyi ve maˇ heˆ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ shiˍ, ha k'aˉ puiˉ ve awˬ shiˍ leh, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te piˇ puiˉ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'o, leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ shiˍ le. Chi hk'e htaˇ k'awꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ hk'a dehꞈ te daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve. Chi hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi ka tiꞈ yeˬ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ka tiꞈ oˇ ve a yeˬ chehˇ ve le. Laˍzaˍvaˍ ve, Hkriꞈ yaˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw bon kawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Poˇliˇhkaꞈ meh ve, Poˇliˇhkaꞈ meh ve bon kawˇ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ fawˉ mehˍ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ, yawˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ suhˍ chi chi hk'awꞈ gaˬ ve le. Maꞈ yaˇ yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ-oˬ, nawˬ a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ, nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ tehꞈ teˇ peuˬ ceh k'oˆ a, nawˬ oˇ hk'e k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, hpeh laˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ hpeh k'oˆ ve nawˬ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Poˇliˇhkaꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hiˉ chi hk'awꞈ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ le, maˇ haꞈ-oˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o teˇ pawˆ-e kaꞈ ngaˬ chiˇ baˬ laˇ ve maˇ cawˬ jaw. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ hpehꞈ tuˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve tehꞈ, maꞈ yaˇ yawˇ tawˇ chi hk'e hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh shu aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ. Awˬ tehˬ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ teˇ peuˬ k'oˆ a k'o yawˇ ponˬ ve ve yoˬ le, mawˇ ve a shaꞈ suhˍ chi chi hk'awꞈ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi bon kawˇ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hiˉ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ hpfuhˆ laˇ jaw ve pa taw, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ bon kawˇ Poˇliˇhkaꞈ chi hpaˇ g'a hkanˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ gaˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ te leh, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kuiˬ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ sha tuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e nawꞈ la chehˇ-aw laˇ. Nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ shiˍ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ caˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw cawˬ cehˬ nyi a pehˉ kuiˬ tsuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ kuiˬ tehˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ ve kuiˬ sheh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tsuhˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'o, yawˇ a yuˬ leh shu g'aˇ hteꞈ tsuhˇ piˇ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ ve kuiˬ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tsuhˇ piˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a yaꞈ kanˇ paˆ cawˬ laˇ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ hpu shi cawˬ laˇ laˇ k'o, nyi ma nehˬ leh taˍ tuˬ ve haꞈ ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ teˇ shiˍ hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te tuˬ ve loˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ ca tcuhˉ nawꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ loˍ ve le. Chi hk'e te ve law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ kaˇ naˉ ehˉ 7 maˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve leh, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve, meuˇ guiˬ k'uˉ teˇ pawˆ lawˬ a k'o, teˇ chi suhˉ leh ve k'oˆ law k'o, po htoˇ Hkriꞈ yaˇ lehˬ chi tawˍ pui nyiˉ k'ai ve heˆ le. Meuˇ guiˬ oˇ ve chi htaꞈ beh tuˬ ve meuˇ guiˬ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ heˆ k'o, G'uiˬsha geh bon teˇ pawˆ lawˬ k'o, meuˇ guiˬ chi chi suhˉ leh ve, chi suhˉ leh ve k'oˆ law k'o, leh meuˇ k'o leh ngaˬ hui lehˬ chi tawˍ pui nyiˉ teˇ te tuˬ a tuˬ ve k'o bon lawˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le hpehꞈ la ve k'o chi i jaˇ. A ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ tcuhˉ nawꞈ ve a pa taw leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ la tuˬ ve i jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve i jaˇ. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ hui lawˬ ve awˬ ceuˬ le, piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'o. Hk'e law k'o, ngaˬ hui maˇ bon lawˬ leh maˇ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui maˇ bon lawˬ leh maˇ g'a ve law k'o, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tcuhˉ nawꞈ ve le, k'awꞈ hpfuhˇ nyi tuˬ loˍ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve a ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve a pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve a pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ lawˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, le, nawˬ hui lawˬ ve ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนา ก็จะได้สิ่งนั้น k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ k'o le, nawˬ hui gaˇ leh lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ tehˬ lawˬ na kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, maˇ g'a ve chi awˬ hk'e leh a ma pa taw leh le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ te laˇ ve, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha maˇ te laˇ ve, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve ngaˬ hui ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ a tuˬ, maˇ k'ehˆ tawˆ e tuˬ, maˇ shoˆ tawˆ e tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ a tuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ hk'aˇ suh G'uiˬsha piˇ laˇ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tcuh gaˇ leh, nawꞈ la tcuh tuˬ ve te tuˬ loˍ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ nawꞈ la ve, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve law k'o, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ shiˍ chi yawˇ hk'aw yawˇ nawꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ti a ve aˉ hpehˇ, ngaˬ hui ti a ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi nyi sheˍ le. Awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ a ve awˬ k'aˉ oˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ viˆ viˆ a laˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ, awˬ viˆ viˆ a laˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ, awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve yawˇ hk'aw yawˇ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ nawꞈ a law k'o, awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve a yiˇ te chehˇ-aw laˇ? Liꞈ hpu maˇ g'a g'aw, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ g'a piˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mui htuiˉ a maˇ g'a htawˇ ve, maˇ g'a hpfuhˆ ve le. Oˇ hk'e le ve ngaˬ hui hpehˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e ceh tcuhˉ nawꞈ chehˇ le? G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ceh nawꞈ la chehˇ le? Ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na laˇ leh piˇ laˇ ga laˇ te laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ laˇ ve haꞈ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˇ g'aˇ hteꞈ te tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.